Kuran Córifor dóilla, Allar nobir sóhi hádisor dóilla, sóhi hóbor ar honó mikkáttun añára no faiyúm. Faiyúm de hoçé? Kuranor bútore. Etolla Allah taala hoódde, نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك وإن كنت من قبله لمن الغافلين. Ibá Suratul Qasas, kissá. Kuranor kissá, hínor maze fúnoiyólla bóliyore, somojdarolla bóliyore ibrot. لقد كان في قصصهم عبرة لأولي الألباب. Kuranor kissá ahsan kissá. Kuranor kissá háñsa kissá. Onora bura buri hoóde né kissá misá. Ín maincór kissá ar. Maincór kitab maze cótor maze 95 misá, fañssán hók. Allar Kuranor maze cótor uore 200 hók. Ín Allar Kuran de, Allah wahí diyóre kissá ókkol añárar hañsé foóñsaiyé de, yián ekkán neamotor bútore boro neamot. Ze Allar boro foigambor, Allar ulul azmi minar rusul, Musa, íba ziyán lokob faiyé honó nobiye no fa, añárar nobi, nobi ókkolor sóddar dóliyo, Musa ek dhákottú ziyán faiyé añárar nobiye no fa. Yián ki hoi fare né? Musa ki? Hoó na. Musa Kalimullah. Musa ki? Kalimullah. Allar loi dhairek hotá hoi faijjé de forda sára. Añárar nobi foijjonto yián no fa. Toi eto boro nobi, Allah subhanahu wa taala hoó de hókum der, اذهب أنت وأخوك. Ya Musa, tuñí yó zo, tuáñr fúañti tuáñr bái Harun ore loi zo. إلى فرعون, ítare siñçí diyóre matai nuwano, ítare dhakka hóbor diyóre matai nuwano, tuñí nize bazi zo. Allah. Ettór Musa Kalimullah, Allar loi hotá hoibolla buli mortoba fail de foigambor ibare tar dorbaror maze di fethar Allah taala. فقولا له قولا لينا. Ó Musa, zaiyóre, tar loiyóre, hé, ite uggwá baccá, kafer baccá, ite Allah taala itare kafer óile baccá banai, ite baccá. Te baccá, hítare tor hañsé matai anon baccá ókkololla buli layek no. Tui za. Toi héndilla gorí tare izzot goijjíl, kodor goijjíl, walakin zar suk añdá, zar demakor maze forda, hítare izzot goilleyó, híte izzotore izzot no. Kiyólla ítattu bekkúlun meha, zeto meha goríba tattú óibo de uzu. Ziín uzu asé talla. Toi Musa Kalimullah, bafor nam Imran, hoto cúndor nam. Orar fuaindor bútore fua óile, nati óile uggwá ki nam rakíba? Imran. Imran rakíba. Ibá Imran Musar baf. Imran Harunor baf. Allah taala Kuranor maze hoiye, ale Imran, Imranor hándan. Tóile nam yiánor, hé, yiánor wozon asé. Musa aláihissalatu wassalamore di fetháiyore, وأقام الله على أهل مصر الحجج العظيمة القاهرة. Allah taala foigambor di fethái, hoito zeén hoiye foigambor hoito honikka loor no faile, íballa buli hujjot táke iman no aníballa.